1916-мӗш ҫулта Мускав-Хусан чукун ҫул хывнӑ чух Ҫӗмӗрле ятлӑ станци йӗркеленӗ. Тепӗр 21 ҫултан Ҫӗмӗрле пӗчӗк станцирен хула пулса тӑнӑ. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫӗмӗрлесем тӑван хули 103 ҫул тултарнине уявларӗҫ. Уявӑн тӗп мероприятийӗсем хулан ятарлӑ лапамӗнче тата культурӑпа кану паркӗнче иртрӗҫ. Унта муниципалитетӑн тӗп ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан куравсем йӗркеленӗ. Халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Халӑх пуҫарӑвӗсем пирки тӗрлӗ лапамсем тӑратнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха саламланӑ май хисепе тивӗҫнисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Муниципалитетра пурӑнакансем хӑйсене шанса панӑ ӗҫсене яваплӑха туйса пурнӑҫласа пынине кура Ҫӗмӗрле кунран-кун вӑй илсе хитреленсе пынине асӑнчӗ вӑл. Транспорт инфратытӑмӗ хӑватланса пырать, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗ те ҫӗнелни куҫ кӗретех, терӗ вӑл. Ҫӗмӗрле районӗнчи Хута ялӗнче те шӑматкун пысӑк уяв иртрӗ. Вырӑнти шкул картинче вертолетпа вӗҫсе парӑннисене халалласа палӑк лартрӗҫ. Ку ӗҫ ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва тата хытӑрах юратма хистет, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш ҫӗрӗ те тӗслӗх илмелли паттӑрсемпе пуян, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пирӗншӗн ҫак вертолет питӗ ӗмӗт пулнине палӑртать. Шутласан ӗнтӗ чӑнах ку юнашар вертолетсем ҫук, но мӗнле калас, ӗмӗт пулнӑ ҫакӑнта, ҫак шкулта вертолет лартас пирки. Паянхи ҫав ӗмӗт пурнӑҫа килчӗ. Ҫамрӑк ачасем, чӑваш ачисем, вӗҫмелле. Андриян Григорьевич Николаев мана каланӑччӗ, чӑвашсен вӗҫмелле тесе. Питӗ вӑйлӑ уяв, палӑк уҫатпӑр. Тав тӑвас килет Михаил Иванович сире тата ҫак палӑка лартма пулӑшакансене пурсӑра та. Хӑвӑрах пӗлетӗр, палӑк вӑл кирлӗ. Хутар шкулӗнче пулнӑ май Михаил Васильевич шкула тӗп юсав программине кӗртме хушрӗ. Юсав ӗҫӗсем тепӗр ҫул пуҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.